Prezente husi Diresaun Inspesaun Jerál, Auditoria no Kontrolu Kualidade, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, keixa Reitór João Soares Martins ba iha Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál. Iha sesta-feira ne'e, dirijente husi Diresaun Inspesaun Jerál, Auditoria no Kontrolu Kualidade UNTL, keixa Reitór João Soares Martins ba DSIK, tanba deskonfia halo abuzu podér, hatún despaxu hodi taka diresaun refere. Hafoin keixa iha DSIK, Komandu Jerál Caicoli, Pró-Reitór Auditoria Inspesaun, Rosalino Gomes hateten, diresaun ida-ne'e di'ak tebes no estabelese tuir Dekretu-Lei númeru 43, artigu 59, hodi hala'o servisu auditoria ba iha Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé la'o hela. Nia haktuir, durante ne'e servisu iha Diresaun Inspesaun Auditoria no Kontrolu Kualidade ne'e asegura dokumentu importante balun no servisu hotu la'o di'ak hela. Ami husi Pró-Reitór Auditoria ho Inspesaun UNTL, ami diresaun ida-ne'e, iha tanba Dekretu-Lei númeru 43, artigu 59, atu halo servisu auditoria ba iha Orsamentu Estadu ne'ebé maka agora daudaun la'o hela. I ami mós halo hela servisu ne'e iha tinan hira nia laran durante ne'e, diresaun ne'e la'o hela, i la'o to'o agora. Maibé komu diresaun derrepente de'it reitór hanoin katak la hatene tanbasá, tanbasá, mas depois halo la kontra diresaun ne'e. Auditoria la ona, la vale ona iha UNTL. Dokumentus ne'ebé maka ami halo, ami relatóriu dokumentus ne'ebé durante ne'e auditoria hetan, ne'e iha hela ami fatin. Ami sira-ne'e agora ne'e la iha tiha ona. Karik atu ignora ema ida rua la iha tiha, mas ignora diresaun tomak. Ne'e problema ne'e la'ós ema, maibé dokumentus ne'ebé maka hanesan rahasia ne'ebé mak durante ne'e ami hetan hela, rai hela ne'e. Ida-ne'e atu tau ba ne'ebé? Ami la iha ona, ne'e orsida ema ida rua ne'ebé maka hakarak atu bele aproveita fali situasaun ne'e, bele halo lakon tiha, tanba foin daudaun ne'e polísia bá halo hela buska, dokumentus bá mai tiha ne'e, prosesu ne'e iha hela Ministériu Públiku. Ne'e ami ta'uk de'it, tan ne'e ba despaxu ne'e, kuandu ami ida fila ona ba ami fatin la'ós ona auditoria, dokumentus ne'e mai fó ba sira. Pasti lakon ona. Tanba ida-ne'e mak mai fó hatene polísia, la katak atu haree ba hodi amankan tiha be dokumentus ne'ebé mak auditoria ne'ebé mak hetan risku barak tebes iha, ne'ebé mak ami fó. Sá ne'e hapara komesa, quer dizer, iha dia 7 de novembro de 2025, iha sesta-feira. Agora, ami ne'e, quer dizer, ami halo ami servisu auditoria ne'e, servisu ida ke ba ami risku tebes. Risku tanba ami bá halo inspesaun auditoria ba buat ne'ebé hodi deteta risku ruma ne'ebé mak fraude ruma mosu karik iha ne'ebá, ami sempre deteta dai. Buat sira-ne'e ami hetan buat balu ne'ebé mak kala dala ruma. Hanesan estrutura UNTL sempre buat ida ke ameasadu, ka oinsá, ka oinsá. Depois mak hodi ami sira-na'in hira ne'ebé mak ekipa durante ne'e hetan hela presaun maka'as loos. Presaun para halo investigasaun ba ha'u-nia staff sira, hodi halo ameasa para atu troka, la troka, ha'u rasik hetan ameasa ikus liu ona, atu hodi haruka para atu ezonera ha'u, la ezonera, haruka ha'u atu mundur, mós ha'u loke mundur, mas depois de halakon de'it maka diresaun ne'e. Ne'e ne'e hanesan buat ida ke abuzu de podér ida ne'ebé maka reitór halo. Ida-ne'e tuir loos labele iha. Kuandu auditoria inspesaun la iha ona, entaun la iha ona kontrolu iha universidade. Ne'e ita dehan governasaun, boa governasaun ne'ebé. Boa governasaun ne'e, ida maka diresaun, ida maka auditoria inspesaun nian. Se ida la iha ona, la iha ona boa governasaun. Sé mak halo kontrolu? Ne'e instrumentu ida ne'ebé maka esensiál, tapi razaun iha despaxu la iha razaun ida, taka de'it. Taka de'it. Ne'ebé to'o agora ami só hetan despaxu, ami-nia staff sira mós la hatene ba ida ne'ebé, la hatete ba ne'ebé, taka de'it. Prontu, despaxu ne'e ami simu hela, mai aprezenta. Agora daudaun la'ós mai polísia de'it, ne'ebé ba hotu. Iha fatin seluk mós atu ba, tanba ami la haree ami na'in hira ne'e ninia servisu, mas ami haree instituisaun Estadu ninia hanesan UNTL ne'e kon úniku universidade estatál ne'ebé mak tenke ser hadi'a, tenke ser ita be sai modelu ba universidade seluk. Mas agora se inspesaun auditoria Mak la iha ona, entaun ne'e ita atu diálogu. Hanesan hierarkikamente, ensinu superiór, primeiru-ministru, ne'e kan universidade estatál, ne'e universidade Estadu nian, sete sete. Iha tempu badak ne'e, tes fatin ba sira pasti atu. Ami agora ne'e, ha'u hanesan dosente, fila fali ba, sai hanesan dosente, ha'u-nia ekipa sira seluk, sira soe hela ba iha rekursu umanu, ne'e la di'ak halo saida, halo saida, la di'ak. Abuzu de podér ida. Abuzu de podér ida. Ne'ebé ida-ne'e maka ha'u mai fó-hatene, ami mai fó-hatene polísia, tanba dokumentu ne'ebé mak esensiál tebes, keta lakon. Tanba prosesu ne'e iha hela Ministériu Públiku. Keta halo horisehik evidénsia ne'ebé maka ami hetan ne'e lakon tiha tanba ami la iha ona, fatin ne'ebé maka ami nian ne'e entrega ona, depois dokumentu mós tenke lakon. Evidénsia ba iha Ministériu Públiku, balu sai tiha arguidu tiha ona. Agora ha'u só maka bele ba konfere, sai saksi ruma karik, ami prosesu. Ida-ne'e ba ami submete ba dunia. No Timor Post koko konfirma asuntu ne'e ba iha parte reitór UNTL, maibé la konsege ho razaun reitór la iha fatin no hala'o hela viajen ba munisípiu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.